ma com'è bella questa sciarpa è bella ti dona molto è bella colorata io non devo più vestirmi sempre solo di nero una bella colorazione si a me piace splendiamo di colori come stai bene grazie ciao vieni che ti faccio una donna preferita come sei gelato mani fredde? mani fredde e freddo di cuore no! freddo di cuore? mani fredde e cuore caldo ti sei emozionata freddo di mane e caldo di cuore ma che bella mimosa grazie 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 e rompe sempre tutto ogni cosa che tocca rompe tu si è rotta davvero no non è rotta mettila qui mettila qui sono un po' cadutina tutto rompe tutto tirano solo poteva fare che bravo lagri che profumo che profumato grazie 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 è proprio la festa della donna proprio oggi proprio l'otto un po' che per una volta non ho sbagliato qualcosa è proprio l'otto l'ho fatto cadere e va bene va bene va bene hai toccato dentro e boh ma che mani fredde e scalda si è su di scalda ciao ciao grazie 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 a tutti